La cavale de Moka la marionnette. La pluie a cessé de frapper la toile du chapiteau, ne laissant qu'une odeur de sciure mouillée. Moka, petit pantin de bois aux joues peintes, se balance au bout de ses fils. Le silence après la tournée lui donne le vertige. Le marionnettiste ronfle derrière le rideau, l'orage s'éloigne, le monde semble soudain trop vaste pour rester pendu. De l'autre côté de la bâche, un champ de blé frissonne. Au milieu, un épouvantail fatigué, tout de torchons et de paille, regarde la lune, comme on regarde un train qu'on ne prendra jamais. Moka, la marionnette, lui raconte chaque soir ses rêves d'escapade. L'épouvantail répond d'un rire de chiffon. « Moi, quitter mon piquet, il faudrait qu'un vent plus fort que la tristesse me déracine. » Mais cette nuit, un vieux corbeau tournoie au-dessus du campement. Plus de fil, plus de cage, plus de tournée, croasse l'oiseau en piquant soudain. Le tintement métallique réveille Moka. D'un coup sec, la corde qui la retient cède. Dans le champ, il cherche son ami. Debout, appelle-t-il, le vent est avec nous. L'épouvantail sent le sol se dérober. Alors commence une étrange cavalcade, un patin de bois qui claque comme un xylophone, un épouvantail boiteux vêtu d'un manteau de lune et un corbeau sentinelle planant en éclaireur. Ils traversent les sillons détrempés, griffant la nuit de leur silhouette improbable. Au loin, l'aube perce déjà. Il y aura d'autres terres, d'autres ciels, d'autres histoires. Moka sent ses articulations grincer, mais chaque craquement dit « Je vis enfin, pour moi-même, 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 pour moi-même,